te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, te pāruru faʻahouraʻa a te Atua ia tātou, i te oraraʻa o te ʻāruʻi, ʻia maitaʻi ia tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, e ʻaore rā tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou. E tae noa atu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, i rotopū ia tātou, Papi Willie, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu Mami Germaine. ʻIa ora na atu tō tātou Fredo. ʻIa ora na Louis. E tae noa atu tō tātou taʻata haʻapaʻo pure poto, Tauhiti Tioti, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie poʻipoʻi nei. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, te mau hoa here, e tuʻu tātou teie haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, nā Papi Willie e ʻōmua mai te reira nā roto i te pure. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, te Atua o tā mātou e haʻamori nei, te Atua o te ʻī, te aroha, te hāmani maitaʻi, te Atua tei tīaʻi e tei pāruru ia mātou e tae roa mai i teie poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou. Nō reira, e tō mātou Atua, ʻaita tā mātou e faufaʻaraʻa mai te peu ē, ʻaita te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi e pārahi mai i rotopū ia mātou. Tā mātou ia e tiʻaoro ra iā ʻoe, ʻia pārahi mai te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou. ʻIa riro ʻoia e ʻo ʻoia e tō mātou ʻorometua e arataʻi i tā mātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. I roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, Papi Willie. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, te parau te haʻapiʻiraʻa i mua i te pātoʻiraʻa, e te faʻahitiraʻa a te ʻīrava nō te haʻapiʻiraʻa maha nō te hepetoma, tē nā ʻō ra ʻo Etera i te pene 5 i te ʻīrava 5 ē, tē hiʻo mai ra rā te mata o tō rātou ra Atua i te feiā paʻari ʻāti Iuta ra, e ʻaita atu ra rātou i faʻaruʻe i taua ʻohipa ra, e tae noa mai ra te parau a Tariu ra. E inanahi nei, hiʻo mai na tātou te ʻōmuaraʻa o te mau pātoʻiraʻa, e i mua i teie mau pātoʻiraʻa, Papi Willie, e tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa-hia o ʻĪteraʻera i Ierutarema nō te patu-faʻahou-raʻa i te hiero, e raro aʻe i te arataʻiraʻa a Etera, ʻua ʻāpeʻe atoʻa mai teie mau nūnaʻa nō Tamaria, nō Tariria, nō hea atu, i nā muri ia rātou, nō te haereraʻa e patu i te hiero, Papi Willie, e i mua ra i te paturaʻa, tē vai nei teie hiaʻai atoʻa tō rātou, ʻia ʻāmui atoʻa atu rātou i roto i te paturaʻa, terā rā, Papi Willie, i mua paʻi i te faʻanahoraʻa a te Atua, tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa, e aha paʻi te mea e ʻoi ia tātou i te rave, rave noa ānei tātou i roto i te ʻānoʻiraʻa o te faʻanahoraʻa i mua i te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua? Papi Willie, te tahi manaʻo review tō ʻoe nō tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. ʻOia, te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te ʻohipa tā te Atua e rave, ʻia au i terā manaʻo tā tātou paraparau inanahi ra ē, e ʻere paʻi te Atua i te Atua ʻānoʻi. Mai te peu ē, e ʻere te Atua i te Atua ʻānoʻi. ʻAita atoʻa ia te Atua i hinaʻaro ʻia ʻānoʻihia te mau ʻohipa atoʻa a te taʻata, e te ʻohipa tā te Atua e parau mai ia tātou. Te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa i tōna nūnaʻa i roto i te ʻoire nō Ierutarema nō te patu-faʻahou-raʻa i te hiero o te Atua. E tāpaʻo faʻaʻite ia ē, ʻaita te pupu taʻata o te Atua i haʻamori faʻahou i tōna Atua mai tāna i mātau, tōna mau tupuna i te parahiraʻa i Ierutarema, e teie rātou i roto i te hōʻē fenua ʻāpī ʻo Papuronia, e ʻaita e haʻamoriraʻa parau-tiʻa nō te mea, tei raro aʻe rātou i te faʻatītīraʻa a te ariʻi o Papuronia. I teie rā taime, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻatiʻamā faʻahou ia rātou, mai te reira te faʻahoʻi faʻahouraʻa ia rātou i Ierutarema, nō te patu faʻahouraʻa i te hiero, i reira te nūnaʻa o te faʻaruʻe i Papuronia, e haʻamori faʻahou ai te Atua i roto i te mea mai tā te Atua i tiʻaturi nā reirahia. Teie rā, ʻua ʻite tātou i tā tātou tuatāpapa inanahi ra ē, e ʻere i te mea ʻōhie i te parau nō te patu faʻahouraʻa i teie hiero i vai na i Ierutarema ʻo tei vāvāhihia, ʻo te mea tē vai ra te tahi pae ʻo tē hinaʻaro ra ʻia patuhia, e tē vai atoʻa ra te tahi pae ʻo tē hinaʻaro e te haʻafifi i te paturaʻa. E nā roto i te reira vairaʻa, ʻua ʻite ia tātou e rave rahi te tāfifiraʻa ʻo tei tāfifi na, e tē tāfifi noa ra, e tae mai i teie taime, ʻua tuʻu mai te Atua i te tahi mau tiʻa faʻahou, ʻia nehenehe hoʻi te parau nō te hiero i patuhia, i vāvāhihia, ʻia patu faʻahouhia, e tae atu i tōna otiraʻa. Terā paʻi ia te tahi manaʻo nō te ʻōmuaraʻa i teie manaʻo nei, nō te Māuruuru tā tātou review-raʻa i teie haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei. E tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi e faʻaitoitoraʻa a te mau perofeta. E tē taʻa ra tātou i mua i te mau fifi, ʻaita e parau ra ʻaita e fifi i te hia i roto i tō tātou oraraʻa, mea rahi te mau ʻenemi ʻo tē faʻatāfifi nei i te tere mauraʻa o te hinaʻaro o tō tātou Atua, e ʻia nehenehe te mau ʻohipa ʻia tere maitaʻi, e tē taʻa ra tātou ē, noa atu ʻua tono mai te Atua ia Ietu, tāna tamaiti i roto i teie ao nō te haʻapiʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe i te hinaʻaro o tō tātou Atua, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Itaia i te pene 53 i te ʻīrava 3, Mami Germaine, ā, e ʻua haere mai Ietu i roto i teie ao, ʻaita tātou e taiʻo te ʻīrava, e ʻua māuiui Ietu i roto i tōna haereraʻa mai i roto i teie ao. Nō reira, e ui atoʻa ia tātou te tahi mau taime ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻia ʻāfaʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tō tātou Atua. E nō reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, i roto i te faʻaitoitoraʻa a te mau perofeta, i roto i te Etera i te pene 4, i te ʻīrava 6, Mami Germaine, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, la page 482, hein, i te ʻapi 482, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, e tae aʻera i te hau o Ahatueru, i te mātāmua o tōna hau, ʻua pāpaʻi ihora rātou i te parau paʻari i tō Iuta e tō Ierutarema. Mami Germaine, i mua paʻi e teie pātoʻiraʻa, e tē fārereihia nei te mau ʻāti Iuta, nō roto mai i te mau nūnaʻa e haʻati mai ra ia rātou, e ʻo tē faʻahitihia i roto i te ʻīrava, e ʻo tē haʻamataʻu e te faʻataiā nō te rave i te ʻohipa o te hiero. Mami Germaine. E, parau mau, parau mau roa atu teie tātararaʻa tā ʻoe e tātara mai i roto i te pene 4, Etera i pene 4 ʻīrava 6, e tae aʻera i te hau a Ahatueru, i te mātāmua o tōna hau, ʻua pāpaʻi ihora rātou i te parau paʻari, te parau pari i tō Iuta e tō Ierutarema. Tātara mai nei tātou te parau nō te mau feiā, tā rātou haʻafaufaʻa ʻore i te patu i te hiero i Ierutarema. Nā teie mau feiā hoʻi nō roto i te mau tuhaʻa tā tātou tuatāpapa mai nei te parau nō te faʻataeraʻa ra rātou i teie rata i roto i te mau ariʻi. Hinaʻaro rātou ʻia tāpeʻahia te patu a te fare, te fare hiero o Ierutarema ʻia haere faʻahou. ʻUa matatara te reira parau tātarahia mai Papa Vere e ʻo Pereto. E parau paʻi tātou ē, te parau ra paʻi Taniera pene 2 ʻīrava 21. Tei iāna hoʻi te faʻaau i te taime, te mau anotau. Tei iāna hoʻi te tuʻu i te mau ariʻi i raro, e tei iāna hoʻi te haʻamau i taua mau ariʻi ra, ʻo tei hōroʻa mai i te paʻari i te feiā e paʻari ra, e te ʻite i te feiā e noaʻa ia rātou te ʻite ra. Nō reira, pauroa terā mau mea, tā tātou i tuatāpapa i te mau pene parau o te Etera pene 3, pene 4, pene 5, pene 6, e mau faʻanahoraʻa hoʻi terā te mau tau terā tā te Atua e faʻanaho, ʻo ʻoe, haere ʻoe faʻanaho mai ʻoe terā tāpura ʻohipa. Tē haʻafifi nei rā te tiaporo te mau haereraʻa o te mau feiā o te pupu taʻata o te Atua, i roto i tā rātou paturaʻa. Te reira te māmā i te Claude. I roto i te Fredo, i roto i te faʻaʻiteraʻa o tei faʻahitihia e Etera i te pene 4, atu te ʻīrava 7 haere mai i raro, tē nā ʻō ra paʻi ē, e tae aʻera i te anotau ra ia Aretateta, e ʻua pāpaʻi ihora Piterama, e ʻo Miteratata, e ʻo Tapeera, e tō rātou atoʻa ra, e te ariʻi o Peretia ia Aretahatateta, i pāpaʻi parau Aramahia, e ʻua iritihia hoʻi te reo Arama ra. ʻĪrava 8, ʻo Pehuma, e te taʻata mana ra, ʻo Timitai pāpaʻi parau, ʻo tei pāpaʻi i te hōʻē reta, i te pariraʻa ia Ierutarema i te ariʻi ra ia Aretahatateta, i nā ʻōhia taua reta ra. ʻĪrava 9, e ʻua pāpaʻi ihora i te taʻata mana ra ʻo Rehuma, ʻo Timitai pāpaʻi parau, e tō rātou atoʻa ra, tō Tina, tō Afarateta, e tō Tarepeta, Pera, tō Afereta, e tō Areheva, tō Papuronia, e tō Tutaneta, e tō te Hava, e tō Erama. E te mau fenua i hōpoihia mai e te taʻata rahi mana ra ʻo Atena, Pera, e ʻua haʻapārahi i roto i te mau ʻoire i Tamaria tō teie pae pape e te tau mau i pāpaʻihia ra. Teie nei, tē taʻa ra tātou i mua paʻi te haʻapārahiraʻahia teie mau nūnaʻa nei terā vāhi e terā vāhi, e aha paʻi te mau mea e tupu mai, e matara mai mai roto mai i teie mau nūnaʻa te taeaʻe Fredo, e aha te faʻaitoitoraʻa tā te mau perofeta e rave nō te tāmataraʻa i te ʻimiraʻa i te tahi rāveʻa, ʻia ʻore paʻi te fifi ʻia ʻūʻana roa. Taeaʻe Fredo. ʻOia, e tē taʻa ra ia tātou paʻi i roto i tā tātou parauraʻa, ʻia hiʻo mai tātou hoʻi i roto i te ʻīrava 6, nō te mea i roto hoʻi i te pene 4 te ʻīrava 6, e tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te matahiti, nehenehe e parau 485 tae noa atu i te matahiti 465, e te matahiti hoʻi te reira e faʻaterehia e te taʻata ʻo Ahatuera. E te reira taʻata, e taʻata teie ʻo tē faʻaea i teie tamahine, e nehenehe e parau i roto paʻi i te reo tīpē ʻo Esther. E nehenehe e parau i roto i te reira tau matahiti i faʻaterehia i te taʻata, ʻaita te parau te Atua i parauhia ra i roto i tōna anotau, ʻua mau. Terā rā, e tē vai ra rā te mau taʻata e faʻahiti ra i te parau mai tōna hoa metua, nehenehe e parau e metua mea faʻaʻamu e, ʻo rātou e tē vai ra te mau ʻāti Iuta, mai ia te Esetera, e tē tiʻaturi ra i te Atua, nō te mea te parau ra nō te Atua, e nehenehe e parau, i roto hoʻi i te ʻōpuaraʻa nō te paturaʻa ia Iteraera, mea nā roto ia Ierutarema, e tē vai ra hoʻi, ʻua mau hoʻi i roto i te tahi o te mau taime, roto i te tahi tau puʻe matahiti. Nō te aha? Nō te mea tē vai ra te tahi o te mau parau haʻavare o tē faʻataehia i roto i te reira tau, nō niʻa hoʻi i te manaʻo Nehemia nei, Etera, te hinaʻaro ra i terā tiʻaraʻa ei ariʻi, nō te mea, ʻeiaha te reira mau manaʻo ʻia tāpae i roto i te tariʻa o te tātaʻi ariʻi, nō te mea ʻo ʻōna te faʻatere i niʻa aʻe i te mau pātireia atoʻa, ʻeiaha te reira mau ʻārepurepuraʻa ʻia tae, e nehenehe ʻōna e mana tōna nō te tāpeʻa. E tē taʻa ra ia tātou, i tae ra i roto i terā matahiti tā tātou e hiʻo iho nei, i roto hoʻi i te matahiti tā tātou e parau ra i roto i te matahiti o te tiʻaraʻa mai o teie ariʻi ʻo Aretehasateta. Ia, voilà, voilà, te reira paʻi te iʻoa. E tae ra i tōna tau, e tē hoʻi faʻahou mai ra teie manaʻo ē, nō te ʻōpuaraʻa faʻahou, e faʻatupu i te parau nō te paturaʻa i te ʻoire, e maori rā i te hiero. E tē taʻa ra ia tātou ʻua faʻataehia ra te tahi mau parau. E nā roto hoʻi i te hōʻē mau tuhaʻa, e nō te mea ʻia taiʻo nei tātou i roto hoʻi, e rata teie ʻo tei faʻataehia, mai roto mai i te anotau hoʻi o taua ariʻi nei, i roto i te reira mau tuhaʻa, e tae noa atu i te tuhaʻa o Tamaria, tā tātou e ʻite ra. Nō te mea rā, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻua ʻōpua roa te Atua, nō te mea tē vai ra te tahi mau maori ra i roto i teie ʻōpuaraʻa tā te Atua, e ʻua manaʻo atu ra te Atua e tauiri ia Taniera faʻanahoraʻa nā roto i te faʻanahoraʻa atoʻa hoʻi. Mai roto rā mai rā te faʻaotiraʻa a teie ariʻi, nō te tonoraʻa, ʻua ani rātou, hinaʻaro rātou i te tahi o te mau perofeta. ʻO tā tātou e ʻite, hōhonu atu ā rāua i roto i teie ʻōpuaraʻa tā te Atua, nō te faʻahoʻi faʻahou mai ra, nō te faʻaitoito faʻahou ra i te nūnaʻa ʻāti Iuta e pārahi ra i Ierutarema, ʻia hoʻi faʻahou, ʻia faʻaoti roa i te ʻohipa tā te Atua i tono ia rātou nō te faʻaotiraʻa i te hiero e tae noa atu i tōna patu. E tē ʻite ra tātou i te ʻōpuaraʻa a te Atua, noa atu ā i te taime ʻua maori i te tahi mau faʻanahoraʻa, terā rā, nō te mea ʻōpuaraʻa nā te Atua, e ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, e nā roto i te tahi o te mau tāvini nōna, nō te faʻaoti roa ra i tāna mau ʻōpuaraʻa. Tā tātou e ʻite ra i roto i teie, e mai te rua, e rata teie ʻo tei pāpaʻihia. E nā roto hoʻi i te ʻohipa e parihia ra nō teie mau ʻāti Iuta. E faʻatupu ra i teie ʻōpuaraʻa paturaʻa, e mai te rua ʻo rātou aʻe te feiā ʻino roa aʻe, i roto paʻi i te hiʻoraʻa teie mau taʻata e haʻati ra ia rātou. Nō reira, i roto i te matahiti faʻatere mai ai teie ariʻi, Arahetateta, e tē taʻa ra ia tātou, ʻua hoʻi faʻahou mai ā te reira manaʻo e ʻōpua, e faʻaoti roa. Terā rā, ʻua manaʻo rā te Atua e piʻi i nā perofeta e piti, nō te haereraʻa mai, e turu ia rātou i roto i teie ʻōpuaraʻa. ʻIa hiʻo tātou e haʻapiʻiraʻa tō muri mai i teie ʻōpuaraʻa, tā te Atua e ʻōpua ra i tōna mau perofeta ʻia ʻāmui mai i roto i te reira paturaʻa, hope roa i te parau nō te hiero. Māuruuru, ā. Pāpā Willie, i mua paʻi i te rata ʻo tei pāpaʻihia teie mau feiā nei, tei pātoʻi i te paturaʻa o te hiero, tē hinaʻaro nei teie mau feiā mai roto atu teie rata e tihotihoti i te parau, i mua rā i teie faʻanahoraʻa, ʻua tiʻa mai te perofeta i roto i te pene 5 o te puta Etera, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 1, la page 483, tē nā ʻō ra te ʻīrava 1 i te pene 5 i te puta Etera ē, ʻua tohu ihora nā perofeta ra, ʻo Hatai, ʻo Tetaria, ia Ito, i te ʻāti Iuta i pārahi i Iuta, e i Ierutarema, i te iʻoa o te Atua o Iteraera. ʻĪrava 2, ʻua tiʻa mai ra Terupapera, e Tearatiera, e ʻo Ietua a Iotatata, e ʻua tāmata ihora i te patu faʻahou i te fare o te Atua i Ierutarema, rāua e nā perofeta a te Atua i te tururaʻa mai ia rātou. Te uiraʻa, Pāpā Willie. Mea faufaʻa ānei te hōʻē turu, mai teie te huru, i roto paʻi i te ʻaimārōraʻa, i roto i te mau fifi o tē tupu nei, ʻia nehenehe paʻi ʻia tīʻaʻauhia, e ʻia tātarahia teie huru fifi nei? Pāpā Willie. ʻOia. ʻIte nehenehe te ʻohipa a te Atua ʻia vaiiho-noa-hia, mai te peu ē tei roto i te ʻāmahamaharaʻa te feiā rave. E te feiā e patu ra paʻi tei roto i te tahi vairaʻa pāpū ʻore. Teie nei te tīaʻiraʻa e nā vai paʻi ia te ʻohipa e raʻatira mai. Teie nei nō reira, ia tā tātou e ʻite ra, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi, e piti teie iʻoa nō te mau perofeta ʻo tei tuʻuhia mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Nā rāua paʻi ia e turu faʻahou i teie ʻohipa, ʻoia hoʻi te paturaʻa i te hiero o te Atua ʻo tei faʻaea i roto i te tahi tau taime. E ʻo rāua tā te Atua i māʻiti, perofeta Hatai te tahi e tē vai ra hōʻē toe, nō te tururaʻa i te feiā ʻo tei hinaʻaro i te patu. E te feiā ʻo tei ʻore e hinaʻaro i te patu, ʻia faʻaitoitohia rātou, i te patu atoʻa ra i teie hiero nei, nō te mea, teie hiero, e ʻere teie i te hiero noa nō te ʻōpū hōʻē, ʻeiaha ia moʻehia ia tātou ē, nō nā ʻōpū hōʻē 12 te atoʻa o ʻĪteraʻera, teie tā te Atua e hinaʻaro ra, e teie nā pupu hōʻē 12, ʻoia hoʻi nā ʻōpū hōʻē 12, ʻia ʻāmui rātou i te Atua, ʻia au i te mea tā te Atua e tītau mai ra ʻia ravehia. Terā rā, nā roto i te reira mau fifi e tupu ra, e au iho ā te mau perofeta ʻia tāmarū i te mau manaʻo, e ʻia hōʻē anaʻe te manaʻo nō te patu faʻahou ra, e reira ia te paturaʻa e haʻamata faʻahou atu ai. Teie nei, Mami Germaine, i mua paʻi te tauturu o tei fā mai mai roto mai teie nā perofeta e piti, e tē faʻahiti ra paʻi i te ʻīrava 3, tae atu i te ʻīrava 5, e reira i te haereʻa mai o te taʻata ra o Tatanai, e tāvana nō teie nei pae pape, e ʻo Tetara, ʻo Potanai, e ʻo tō rātou atoʻa ra, e ʻua parau mai ra ia rātou, nā vai i parau mai ia ʻoutou e patu i teie nei fare, e rave faʻahou i teie nei ʻāua? ʻĪrava 4, e ʻua nā ʻō atu ra mātou ia rātou, ʻo vai mā anaʻe ā te iʻoa o te feiā e patu faʻahou i teie nei patu? ʻĪrava 5, tē hiʻo mai ra rā te mata o tō rātou Atua i te feiā paʻari ʻāti Iuta ra, e ʻaita atu ra rātou i faʻaruʻe i taua ʻohipa ra, e tae noa mai ra i te parau ia Tariura, e ʻua pāpaʻi ihora hoʻi rātou i te tahi reta i taua parau nei. Mami Germaine, i mua paʻi i te mataʻu o te feiā patu fare. ʻEre, e aha paʻi te hotu mai, mai roto mai i taua tauʻaraʻa parau ra? E aha te mea i hotu mai, Mami Germaine? E parau paʻi tātou, e aha te mea i hotu mai i roto i tā rātou tauʻaraʻa parau? E parau paʻi tātou ē, mai tei paraparauhia mai tātou te haʻamataraʻa mai teie haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻita e nehenehe te tahi pae e haere mai e parau te parau nō te tahi. Tē rave ra rātou tā rātou ʻohipa. E ʻita e tuahia tō rātou manaʻo e te ʻohipa i faʻauehia rātou ʻia rave, nō te mea tō rātou tere, teie pupu taʻata i ʻāfaʻihia mai i ʻō Ierutarema, nā roto mai rātou i te manaʻo o te Atua te haereraʻa mai. I tuʻuhia mai i roto ia Hatai rāua ʻo Tetaria, nā rāua e patu faʻahou te ʻohipa ʻia haere faʻahou i mua. Nō reira, ʻua paraparau tātou, te ʻohipa a te Atua, ʻite mau te taʻata e tāpeʻa. Nō reira Petero parau ai, ʻo vai ia tā mātou e faʻaroʻo, ʻaita mātou e faʻaroʻo, taʻata faʻaroʻo mātou i te Atua. I roto paʻi i teie mau tātararaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E parau paʻi tātou ē, ʻua faʻaea rātou i te patu i muri mai paʻi i te mau haereraʻa mai tātou, ā? E muri mai te parau ra ʻua patu faʻahou, hōroʻa faʻahou Turo, hōʻē parau faʻatiʻa faʻahou, ʻia patu faʻahou ia ʻo mea ʻo te mau paturaʻa o te hiero i Ierutarema. Nō reira, tātou te mea nei. Faʻatupu na tātou hōʻē pororaʻa ʻevaneria, hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē ʻohipa. Nā te Atua te reira faʻanahoraʻa, ʻia tupu tāna parau i roto i teie ao, mai ia tātou e paraparau ra te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ʻāmui tō tātou mau manaʻo hōʻē atoʻa i roto i te ʻohipa a te Atua. Mai te peu ra ia, e ʻāmui mai tātou i te pae i roto, e fifi ia, nō reira ʻo Pauro parau i te ʻEfetia pene 5 ʻīrava 11, ʻia ʻite ia ʻoutou te mea i au i te Fatu ra, ʻeiaha roa i ʻāmui ra i te feiā parau faufaʻa ʻore o te pōuri ra. Tē nā ʻō ra, e aʻo atu ra, terā tā Pauro e parau. Teie nei tātou teie mahana. Mai te peu tē ʻite ra tātou tō tātou mau taeaʻe tē hape ra. E ui ia tātou e parau atu tō tātou paha, i te faʻanahoraʻa a te Atua. Te reira noa te manaʻo i te koro. Māuruuru, ā? Te taeaʻe Fredo, i roto paʻi teie haʻapiʻiraʻa nō te patu faʻahouraʻa ia Ierutarema, te tahi taime, i roto paʻi i tā tātou paturaʻa, paturaʻa i te ʻĒtārētia, ʻia nehenehe paʻi ʻia faʻaoti. ʻAita paʻi te taʻatoʻaraʻa e ʻāmui mai, nō te roa ʻāmuiraʻa i teie tāpura ʻohipa nei, ʻia nehenehe te pupu taʻata o te Atua ʻia ʻāmui maitaʻi nō te haʻamoriraʻa, e tē tiʻaturi noa nei te tahi pae i niʻa iho i te tahi nō te faʻatupuraʻa i te ʻohipa. Teie rā, e tāmata tāua i te hiʻo mai, e aha rā tā Hatai i te pene 2 i te ʻīrava 4 e faʻaʻite mai ia tātou, mai roto mai i te mau perofeta, te taeaʻe Alfredo. Alors, Aggée, chapitre 2, verset 4, i te ʻapi 868, la page 868. Tē nā ʻō ra paʻi ē, i teie nei, e faʻaitoito. E Zerubabela, tē parau mai ra Iehova. Faʻaitoito e Iosua, Ioseta, te tahuʻa rahi ra, e faʻaitoito e te mau taʻata atoʻa o te fenua nei, tē parau mai ra Iehova, e rave i te ʻohipa, tei ia ʻoutou atoʻa na hoʻi au, e tē parau mai ra Iehova Tāpaota ra. E aha paʻi tō tātou manaʻo, e tō tātou feruriraʻa, i mua paʻi teie mau parau faʻaitoitoraʻa tā te perofeta, e tā te pāpaʻiraʻa a Hatai, e faʻaʻite mai nei ia tātou, ʻo tei tupu na i terā tau, e tē tupu nei ā i teie mahana, e aha paʻi tō tātou manaʻo, te taeaʻe Alfredo? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te ʻōpuaraʻa paʻi mai roto mai i teie mau ariʻi, e nā roto hoʻi i te mau parau haʻavare tē faʻataehia i ʻō, nō te mea, te mau parau haʻavare, mau parau te reira e ʻua tuʻuhia mai te huru ē, i roto i tā rātou pāpaʻiraʻa, ʻaita e haʻafaufaʻa faʻahouhia ra te parau te ariʻi te auraʻa, ʻia oti te manaʻo paʻi i roto i te rata, ʻia oti anaʻe paʻi teie patu e teie ʻāua pauroa i te patu, ʻaita faʻahou ā te parau o te faufaʻa e tae faʻahou i ʻō i te ariʻi ra. E taʻa ra ia tātou, te mau parau haʻavare paʻi faʻataehia. E nehenehe atoʻa e tupu te tōʻaruʻaru nō te mea e ariʻi teie i niʻa, e ariʻi ʻino teie mau ariʻi. ʻUa ʻite tātou i te parau i te anotau Ninive. Mea mau ariʻi ʻētene teie, i te reira taime i roto i te anotau o Turo, ʻua marū riʻi mai ā te ʻāʻau. E tē taʻa ra ia tātou teie mau ariʻi tei ʻāvahu mai nei i muri mai iā Turo. E mau ariʻi ʻino teie mau ariʻi, nō te mea e parau haʻavare teie e tae atu ra ia rātou, ʻua pāpaʻi hoʻi te ariʻi e tāpeʻa. E ʻore anaʻe, e mārō anaʻe, e haʻapohehia. Teie nei, teie mau taʻata, ʻua nehenehe parau ē ʻua parahi i roto i te mataʻu. E te mea rā, nō te mea, e vai ra te mau taʻata o te Atua, mai iā Hatai. ʻO tei tonohia i ʻō, nō te faʻaitoito, nō te mea e mau, e reo teie nō te Atua. Nō te haere mai i rotopū ia rātou, faʻaitoito faʻahou ia rātou, ʻia ʻore paʻi teie e itoito tō rātou, ʻia mōrohi roa. Mā te parau mai teie tā ʻoe e taiʻo mai nei i roto hoʻi i te pāpaʻiraʻa Hatai, tei piʻi noa vau ia ʻoutou. Noa atu e aha atu ā te mau fifi, haʻafifihia mai ʻoutou, e tei piʻi noa vau ia ʻoutou. Nā te reira e nehenehe parau e itoito faʻahou mai te mau taʻata ʻāti Iuta e pārahi ra i ʻō i roto i te mau ʻōpuaraʻa nō te mea, ʻua ʻite rātou te Atua e tei niʻa, e te Atua i teie mau ariʻi. E mau ariʻi, e tau tō rātou e faʻaea rātou, te ariʻi, te Atua rā, tā rātou i tiʻaturi, e Atua teie nō te tau e a muri noa atu. Nō reira, i roto i te mau manaʻo faʻaitoito, ʻua ʻanaʻanatae faʻahou ā rātou. Nō te mea e reo teie nō te Atua, e nō te aha e perofeta. Rātou mea fātata e rātou. ʻUa riro rātou ei ʻauaha nō te Atua, i rotopū i teie nūnaʻa. Tae noa atu paʻi ia Nehemia, tei māʻitihia, ʻo Nehemia nehenehe parau mai ia tātou atoʻa. Mai ia Etera, e mau taʻata atoʻa mai ia tātou ʻo tei piʻihia mai roto i te ao, teie rā, e vai ra te mana o te Atua, i niʻa aʻe ia tātou, nō reira te Vārua Maitaʻi tē tūraʻi noa mai ra ia tātou, ʻia paraparau, teie mau taʻata. ʻO tei tonohia mai, mai teie mau perofeta, nō te faʻaitoito faʻahou ra. Te mea i roto i tā tātou upoʻo parau, tē parauhia ra te faʻaitoitoraʻa te mau perofeta. E au hoʻi, e mau taʻata i roto i te oraraʻa faʻaroʻo nō te faʻaitoito faʻahou i terā mau, nehenehe parau e terā mau taime, te mau faʻaroʻo, tei roto i te paruparu, te tōʻaruʻaru. ʻIa ʻore anaʻe, e topa roa atu te tiʻaturiraʻa. Nehenehe e ʻore roa atu te parau o te faʻaroʻo. E maoti rā teie mau taʻata tā te Atua i faʻaineine ia rātou, nō te parauraʻa i teie parau, ʻia ʻore rātou e mataʻu, nō te mea, i roto i te faʻahitiraʻa te parau tā ʻoe e taiʻo mai ra, mea nehenehe roa, nō te mea, tē nā ʻō ra e rave ʻoutou i te ʻohipa. E hau atu ā, e te parau ē, ʻo vau, tei piʻi vau ia ʻoutou. E tei vau i rotopū ia ʻoutou. E taʻa ra ia tātou, e nehenehe parau, te reira mau parau faʻaitoito, e tiʻaturi hoʻi rātou. Tātou atoʻa i teie mahana mai te peu ē tē parau ra Ietu, tei piʻi noa ia ʻoutou. E tē vai ra hoʻi te tahi ʻaita te faʻaroʻo, ʻaita hoʻi e tiʻaturi ra i pīhaʻi iho ia Ietu, i roto paʻi i te mau fifi e fārereihia ra. Nō rātou, ʻua ʻite pāpū rātou, tei pīhaʻi iho te Atua ia rātou i roto i teie haʻafifiraʻa tā te mau taʻata atoʻa. E tae noa atu hoʻi te mau taʻata i pīhaʻi iho noa mai ia rātou. Nō te mea, hinaʻaro roa hoʻi ra te ʻenemi, nā roto i teie mau taʻata, ʻia ʻore roa te parau te haʻamoriraʻa i te Atua, ʻia mōrohi roa. E, mōrohi roa. Mōrohi roa, i roto i te ora, ʻia ʻore, i roto i te nūnaʻa tā te Atua i māʻiti, maori rā te nūnaʻa parauhia te upoʻo ʻetaʻeta roa. Mau nūnaʻa ʻāti Iuta. ʻĪteraʻera, ʻarapoʻa, hirohiro. Ā, hirohiro. E, māuruuru te taeaʻe Fereto. Nō reira, Papi Willie, i roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa, faʻahiahia roa tē hōroʻahia mai ra tātou i teie hepetoma nei, teie mahana nei, e te mau te ʻohipa. ʻIa hinaʻaro na te Atua ʻia tāpae i tāna ʻohipa i te vai maitaʻiraʻa, eʻita te taʻata e nehenehe e tāpeʻa te reira. E, Papi Willie. Nō reira, e haere mai tāua i roto i te Hatai i te pene 1. Hatai i te pene 1, i te ʻapi 867, Aggée chapitre 8, verset, chapitre 1, Aggée chapitre 1, à la page 867, chers amis. Tē nā ʻō ra paʻi tē faʻahapa nei ʻo Hatai i te taʻata i te fare ʻaore i ravehia. ʻEre? Teie nei, mea tano maitaʻi te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana, e ui tātou ʻia tāhōʻē i tō tātou pūai pāʻatoʻa i muri i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ā? E tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, tei te piti o te matahiti o te ariʻi ra ʻo Tariu, tei te ono o te marama, te mahana mātāmua i taua marama ra, te taeraʻa mai o te parau a Iehova i te perofeta ra ia Hatai, ia Terupapera, a Taratiera, i te tāvana i Iuta, e ia Iotua, a Ioteta, i te tahuʻa rahi ra, nā ʻō mai ra, ʻīrava 2, tē parau mai ra Iehova Tapaota ra, nā ʻō mai ra, ʻua parau mai teie nei feiā, ʻaita i tae i te taime, e te taime a faʻatiʻahia ai te fare o Iehova. ʻĪrava 3, ʻua tae mai ra te parau a Iehova i te perofeta ra, ia Hatai, nā ʻō mai ra ē, e mea au ānei ia ʻoutou e te mau taʻata nei, ʻia pārahi i roto i tō ʻoutou mau fare ʻāpapahia ra, e vaiiho noa ānei teie nei fare? E ʻīrava 5, tē nā ʻō mai ra Iehova Tapaota ra, e haʻamanaʻo maitaʻi na i tā ʻoutou nā mau haereʻa. ʻĪrava 6, e rahi tā ʻoutou i ueue, e iti rā tei hopoihia mai, e ʻua ʻamu ʻoutou, e ʻaita rā i paʻia, e ʻua inu ʻoutou, ʻaita rā ʻoutou i ʻī i te inuhia ra, e ʻua ʻahu ʻoutou i te ʻahu, e ʻaita rā te hōʻē i mahanahana i te reira, e tei noaʻa iāna te utuʻa ra, i noaʻa ia nō te pūtē mutumutu ra. E terā ia te huru o te mea o te fānaʻohia i te feiā e ʻore e auraro i te faʻaueraʻa a te Atua. Papi Willie, ʻia nehenehe paʻi te ʻohipa a te Atua ʻia tāpae i tōna faito mau. Papi Willie. E, ʻua ʻite tātou i ananahi ra, ʻua tuatāpapa na tātou i te parau nō teie mau taʻata tei ʻore e peʻe i te faʻanahoraʻa tā te Atua e parau mai nei, roto mai i te mau perofeta. ʻUa tuʻu mai te Atua i te mau riona nō te tāmataraʻa i te haʻamāmū i teie mau manaʻo tō teie mau taʻata nei. E tae roa i te tahi taime, e rave rahi rātou o tā te riona i vāvāhi roa, ʻere? Teie nei, mai te peu e parau te Atua i te tahi parau o te au, ʻia faʻaʻohipahia e te taʻata o tāna i māʻiti, e au hoʻi ia teie parau ʻia faʻataehia atu i te hopeʻa. Teie nei, i teie mahana nei, e aha te ʻōpuaraʻa pāpū maitaʻi tā te Atua e tiʻaturi mai ra ia tātou ʻia rave, maoti rā, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i te parau mau, mai roto atu i tā tātou pū i te mau taʻata atoʻa e pārahi nei haʻatītīʻaʻa ia tātou. I roto i te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria o te pātireia o te Atua, ʻo te fārahi ia tā tātou e au ʻia rave i teie mahana. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite, e au ia tātou ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua, hou teie nei ao e haʻamouhia. Teie nei, i roto i teie ʻāʻamu tā tātou e ʻite nei, mai te ʻāʻamu tā te perofeta Hatai e pāpaʻi ra i ʻō nei, mai te ʻāʻamu tā te perofeta Etera, tā Etera i pāpaʻi i roto i tōna tau. Te parau nō te patu faʻahouraʻa i te ʻoire nō Ierutarema. Te parau nō te patu faʻahouraʻa i te hiero nō Ierutarema. ʻAita te reira mau ʻohipa i ʻāfaro noa mai tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Teie mahana, tē patu nei tātou i te tahi mau hiero, e rave rahi te tau i muri iho i reira e oti ai. Teie nei, hōʻē atoʻa ia huru i roto i te parau nō te paturaʻa i te hiero i Ierutarema, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie roa i roto i te tau o tei patuhia mai. Teie nei, i roto ia i teie mau taime i mua nei tātou i ʻite ai ē, i tēhia taime te hiero, te oti roa ra i te patuhia, e haere mai ai tātou i roto i te anotau ia Ietu, vāvāhi faʻahouhia atu ai, te reira ia hopeʻaraʻa e tae roa mai i teie mahana. Māuruuru, Mami Sherman, i roto paʻi i te faʻaitoitoraʻa teie nau perofeta e piti, Hatai, Tetaria, tē hinaʻaro nei ʻo Hatai i te faʻaʻite ia tātou ē, mai roto mai i te pāpaʻiraʻa a tō tātou Atua, e te faʻahiti ra te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8, e te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 7, te puta Hatai te pene 1, e tē nā ʻō mai ra Iehova Tāpaota ra, e haʻamanaʻo maitaʻi i tō ʻoutou mau haereʻa, ʻīrava 8, e haere i niʻa i te mouʻa e hopo mai i te rāʻau, e ʻāpatu ai i te fare, ʻia māuruuru vau i te reira, e ʻia haʻamaitaʻihia vau, tē parau mai ra Iehova Tāpaota, ʻīrava 9, tē tītau na ʻoutou i te rahi, e inaha, ʻua riro e mea iti, e ʻua hōpoi mai ʻoutou i te ʻutuāfare, e ʻua puhipuhi e au i niʻa iho, e nō te aha? Tē nā reira mai ra Iehova Tāpaota, nō tāʻu fare e vai ʻino noa nei, e tē horo anaʻe ra ʻoutou i te taʻata atoʻa e patu i te fare nōna, e i mua paʻi, Mami Sherman, i mua paʻi teie mau taiʻoraʻa. Te tahi mau taime, ʻaita tātou e taiʻo, e tāʻua maitaʻi rānei te parau nō te haʻamoriraʻa. Parau mau, e ʻere te patu te mea faʻahiahia, terā rā, e atoʻa tātou ʻia haʻamaitaʻi i te vāhi haʻamoriraʻa, ʻeiaha tātou e tāʻua noa i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, te vāhi haʻamoriraʻa, e ʻo te reira ʻia rave maitaʻihia. Mami Sherman, i mua paʻi teie faʻaitoitoraʻa tā Hatai. E tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, e aha paʻi te mau poroʻi nō rātou, terā tau, tā tātou e tuatāpapa nei parau nō Hatai, e aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou, nō teie mahana. Teie nei, ʻua tuʻuhia mai nei te parau nō Hatai rāua ʻo Tetaria, e aha ia tā rāua e piʻi ra. Hinaʻaro tātou e pāturu tā tātou mau ʻōpuaraʻa i roto i te ʻĒtārētia, roto hoʻi te ʻĒtārētia. Hōroʻa-iti ānei ʻoe i te mea tā ʻoe e manaʻo ra, ʻia tupu te ʻohipa a te Atua? ʻAore rā, hōroʻa ānei ʻoe i mea tā ʻoe, ʻaore rā faʻateitei ānei ʻoe, ʻia ʻāpiti riʻi paʻi te mau manaʻo ʻia tuatāpapa tātou teie haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē parau ra Ietu te Mataio pene 6 ʻīrava 33, mau ʻīrava mau roa terā, tē nā ʻō ra paʻi ē, e mata na ra ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua nā mua roa, ā? E tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻāmui-atoʻa-hia mai teie mau mea ia ʻoutou nei. Mai te peu hinaʻaro tātou te tāvini maitaʻi i te Atua. Tē nā ʻō ra ʻo teie, ʻo te Atua ia Mōte, parau atu na ra ʻoe i te tamariʻi ʻĪteraʻera, Teuteronome pene 6 ʻīrava 4 i te 5. Hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa. ʻIa faʻahoʻi na mai tātou te faufaʻa tahito, mai tā Ietu hoʻi parau roto i te Mataio pene 22 ʻīrava 37, hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo atoʻa. Nō reira, tātou teie taime, e hōhoʻa terā nō tātou te mau ʻohipa i tupu i te tau o Hatai rāua ʻo Tetaria. Tā rātou, tā rāua hinaʻaro rāua ʻia tātarahapa i teie mau taʻata. ʻIa tātarahapa i teie mau taʻata. Nō reira ʻo Nehemia parau i te pene 2 ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra ē, nā te Atua te raʻi e faʻatupu i tō mātou hinaʻaro i teie nei rā. E tiʻa mātou tōna mau tāvini e rave e patu, ʻaita rā ʻoutou e tufaʻa. ʻAita ā ʻoutou manaʻoraʻa, e ʻaita e faufaʻa i Ierutarema nei. Te reira paʻi te mau manaʻo tā Nehemia parau. E aha ia te mea tā tātou hinaʻaro hōroʻa? Pauroa tō tātou mau haereʻa, nā Ietu faʻanaho tō tātou oraraʻa. Te reira nō te mau tīkura. Māuruuru, ā. Te taeaʻe Fredo, i mua paʻi i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo i te mau mahana atoʻa, e mea atoʻa nā tātou ʻia fāriʻi i te mau faʻaitoitoraʻa. Te mau taime, tē peʻapeʻa nei te ʻāʻau, i mua i te mau mea o tē tupu, e au rā tātou ʻia hoʻi i te Atua ra, nō te mea nāna e tāmata i te tātara i tō tātou mau fifi ʻia nehenehe tātou ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi i niʻa iho i te ʻāfaro. Nō reira, ia Pauro i faʻahiti i roto i te Torinetia 1 i te pene 10, i te ʻīrava 13, 1 Corinthiens chapitre 10, verset 13, ā? E ʻīrava mātauhia teie e tātou, ā? Torinetia 1, pene 10, te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi Pauro ē, ʻaita ʻoutou i roʻohia i te ʻati maori ra mai te taʻata nei ā, e parau mau tā te Atua, e ʻore ʻoia e vaiiho noa ia ʻoutou ʻia ʻati. Maori rā ʻo tē tiʻa ia ʻoutou ʻia faʻaʻoromaʻi ra, e faʻatupu atoʻa ʻoia i te haʻapūraʻa i taua ʻati ra, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia faʻaʻoromaʻi. I mua i tō tātou oraraʻa, te mau mahana atoʻa, mea rahi te mau ʻenemi. ʻEre? E te vāhi tā tātou e haere, ʻenemi, ʻaita e mea, ʻaita e ʻenemi. Teie nei rā, e ui atoʻa ia tātou ʻia haʻapiʻi, nāfea tātou ʻia faʻaʻoromaʻi i mua i teie mau fifi e fārereihia nei e tātou i te mau mahana atoʻa, ʻoia hoʻi te pupu taʻata o te Atua. E au ia tātou ʻia auraro. Taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te parau paʻi tā Pauro e parau ra ē, nō te mea nō niʻa i te mau tāmataraʻa, mea rahi te mau rāveʻa tā te ʻenemi e faʻatupu ia tātou, nō tātou ʻia hiʻa tātou i roto i te mau tāmataraʻa. Terā rā, e au tātou ʻia māramarama i te Atua e tuʻu ia tātou i niʻa aʻe i te pūai paʻi o te parau nō te tāmataraʻa i tō tātou oraraʻa. Nō te mea ʻua ʻite te Atua i tītīhia faito o tātou. Nō te mea ʻia hiʻo tātou i te manaʻo tā Pauro, ʻia faʻaau tātou i te oraraʻa i orahia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie, nō te mea tē vai ra te mau hāmani ʻinoraʻa i roto i te oraraʻa tā rātou e ora ra i paturaʻa, e hau atu ā i roto hoʻi i te hiʻoraʻa tāhaʻai, nō te mea e piʻiraʻa teie ia rātou ʻia hoʻi, maori rā ia Horobabela e tae noa atu ia Iosua, e taʻata teie e nehenehe e parau e tāvana hau. E tē ora ra ia ʻĪteraʻera, ʻua māʻiti atoʻa te Atua iāna, e nā roto atu hoʻi ia Iosua atoʻa nō te faʻatupuraʻa i te ʻīrava. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo paʻi tā te parau a te Atua e parau ra i roto hoʻi i te ʻīrava 2, te Atua teie e nehenehe e parau e faʻaue nei e rātou i te nūnaʻa ia, e tae noa atu ia teie taʻata, Zerubabela, e tae noa atu i te mau taʻata atoʻa i roto i te anotau o Tariu, ʻia faʻatupuhia te hinaʻaro o te Atua ʻia patuhia faʻahouhia te hiero. E tē parau ra paʻi te manaʻo ē, i roto paʻi tē nā ʻō ra, ʻaita paʻi i tae i te taime. Terā paʻi te nūnaʻa, te manaʻo o te nūnaʻa. ʻAita i tae i te taime. E, ʻaita i tae i te taime nō te paturaʻa i te fare o te Atua, tē taʻa ra ia tātou terā fifi vai ra i roto ia rātou, faʻatāpūpū ra rātou, te tumu atoʻa, i tae ra i te tahi taime, ʻua tae mai terā mau fifi. Nō te aha? ʻIte paʻi te faʻaroʻo mea pāpū maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te oraraʻa i teie mahana, i roto i te peu e haʻatāpetepete riʻi ia tātou i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa a te Atua, e parau tātou i te Atua, e nehenehe e vaiiho ananahi. Nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, i te reira taime, i faʻatupu i tōna hinaʻaro e patu ai. Ananahi ʻaore rā e hopeʻa mai mua, e faʻatupu ai, e rave atu ai tātou. Te reira, e arataʻi atoʻa ia tātou i roto i te tahi, nehenehe e parau e faʻahemaraʻa. Atuaruaruraʻa, e fifi roa atu ā te tumu atoʻa. Nō te mea ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te ʻīrava, teie pene nō Hatai, i roto hoʻi i te pene 1, i te ʻīrava 13, Tē nā ʻō ra mai te huru hoʻi faʻahou mai atu ra, te hiroʻa, nō rātou mataʻu atu ra rātou i te Atua. E teie nei rā, mea nā roto rā i te perofeta o te Atua, teie nā perofeta ia Hatai rāua Tekaria nō te haere faʻahou mai faʻaitoito. Faʻaitoito faʻahou ia rātou, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, hoʻi faʻahou mai atu ra, nō te mea e manaʻo teie nō te Atua, nā ʻō ra rātou ē, ʻua faʻatupu. Nō te mea, ʻua hōroʻahia mai te manaʻo nō te patu, ʻua haʻatapuriʻi rātou te manaʻo ē, ʻeiaha te patu, ʻeiaha e patu e ʻohihia. Tē taʻa ra ia tātou, mea i muri iho rā, ʻua ʻite rātou e ʻōpuaraʻa teie nā te Atua, mataʻu rātou. Te auraʻa, ʻua parau ra paʻi i roto i te reo tīpē, ils craignent Dieu. Te auraʻa, ʻua mataʻu rātou, i terā paʻi ʻua taiā rātou. Nō te mea ʻōpuaraʻa nā te Atua, ʻo rātou tē haʻafifi nei, ʻa taere riʻi nei te ʻōpuaraʻa. Mau mai nei hoʻi te tahi mau manaʻo i roto, e mau atu ra te tahi mau taime. Terā rā i muri iho, nō te mea e vai ra te mau taʻata o te Atua, teie nā perofeta, tē haere mai, faʻaitoito faʻahou nō te mea e ʻauaha nō te Atua, nā te Atua e parau ia rāua, haere ʻa parau, ʻa rave. E tīpī iho vau ia ʻoutou. Tē hoʻi faʻahou mai nei rātou. Nō te mea ʻere atoʻa te mea ʻōhie i hiʻo tātou te manaʻo i tupu i terā ra tau. I te ʻohipa e tupu nei i teie mahana mai te peu haʻatāpūpū, e ʻōpuaraʻa mau hoʻi i te hōʻē hinaʻaro e ravehia. Nō te aha te tahi mau taime e hiʻo tātou i taere maorohia i tā tātou fare pure. Nō te mea tē vai ra te mau manaʻo haʻatūperepere, tāpūpū ra nā roto. E haʻamanaʻo ra vau ē, e ʻere nā te reira e manaʻo nō roto i te ʻĒtārētia, e manaʻo ra nō rāpae. Te ʻōpuaraʻa paʻi patu te ʻĒtārētia tā te Atua e vai ra i Rimatara, ʻua ʻimi te tāvana e te tahi o te mau taʻata atoʻa, ʻia tāpeʻahia te ʻōpuaraʻa. Nō te mea rā, e hiaʻai nō te mau mero, e patuhia hoʻi e fare o te Atua i ʻō, nō te mea e ʻōpuaraʻa te fare nō te Atua, ʻaita i mau ia rātou i te tāpeʻa. Noa atu ā te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa faʻatae nā ʻō i te tāvana hau tae mai i ʻō nei, nō te tāpeʻa, ʻaita e mau. Nō te mea ʻaita tā rātou e hara, e ʻōpuaraʻa hoʻi nā te Atua nō te maitaʻiraʻa o te nūnaʻa, ʻaita e mau. Teie nei tā tātou i teie mahana, nō te aha i mau riʻi ai tā tātou. Te huru ia o te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa i terā mahana, ʻua parau paʻi. ʻAita hoʻi e ravaʻi ra te moni, ʻaore rā, ananahi, ʻimi atu ai, faʻanaho atu ai. I te peu faʻanaho ʻāfarohia. Pāpū maitaʻi ʻaita e mau te ʻohipa a te Atua. Tāperepere feruriraʻa. ʻOia, e oti, teie tā tātou hiʻo nei, 10 matahiti, 15, i reira e oti ai. Tae noa atu paʻi tā ʻĪteraʻera i terā ra tau, i teie mahana, ʻaita e taʻata e haere mai e faʻatoro te pūpū ia ʻoe, hāmani i te fare pure. I terā ra tau, e mōihaʻa tā rātou nō te haere mai, e tāpeʻa ia ʻoe, i te paturaʻa i te hiero o te Atua, i teie ʻāua, teie mahana ʻaita hoʻi, nō te mea, nehenehe e parau i te tahi taime, ʻaita te ʻāʻau i tauihia. Te tumu i mau riʻi ai tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea ʻaita i tauihia. ʻAita te ʻāʻau i tauihia. Māuruuru, te taeaʻe Fredo. Papi Willie, nō te pūʻoiraʻa i niʻa iho i teie manaʻo tō te taeaʻe Fredo, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tō tātou Atua, noa atu te mau tāfifiraʻa, nō te mea tē ʻimi nei te diabolo i te mau rāveʻa atoʻa, nō te pārururaʻa, nō te ʻaʻoreraʻa ʻia aha te ʻohipa a te Atua ʻia nuʻu i mua. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 12 o te Hatai i te pene 1, Papi Willie, Hatai pene 1 i te ʻīrava 12, à la page 867, Aggée chapitre 1, verset 12, tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻaroʻo atu ra Zerubabela a Taratiera, e ʻo Iosua a Ioteta, te tahuʻa rahi ra, e te toeʻa atoʻa o te mau taʻata ra, i te reo o tō rātou Atua ra, ʻo Iehova, e te parau atoʻa a te perofeta ra a Hatai, mai tā rātou Atua ra, tā Iehova i tono iāna ra, mataʻu ihora te taʻata i mua i te aro o Iehova. Teie nei, te uiraʻa Papi Willie, teie paʻi mahana, tē vai atoʻa ra ānei terā mataʻu i roto i te nūnaʻa o te pupu taʻata o te Atua? E fifi roa, e fifi roa te reira manaʻo i teie mahana. Teie mahana, ʻia au i terā manaʻo tā te taeaʻe Fredo i faʻahiti ra, ʻua ʻita roa te manaʻo o te taʻata i teie mahana. Tō tātou, tāʻu e parau ra. ʻUa rau te mau paturaʻa i tō tātou iho ʻutuāfare ʻia maitaʻi aʻe. ʻĀreʻa te fare o te Atua ra tē tiaʻi noa mai ra i te taime e maitaʻi faʻahou ai te reira paturaʻa. e faʻahiti ra i roto i te parau ē, ʻua naeʻa roa ia, ʻua hau i te 10 matahiti i te vai-noa-raʻa. Teie nei, ʻite iho ā ia e haere mai te peu ē, e manaʻo patu noa tā tātou i tō tātou oraraʻa, ʻāreʻa te fare o te Atua, tā te Atua e hinaʻaro ʻia patuhia, nehenehe ā te tahi mau taʻata haʻatiʻa mai, ʻia haʻamori ʻāmui-hia i roto i taua mau fare ra. Mai te peu e haere mai tātou i roto paʻi i te parau nō te haʻamoriraʻa i teie mahana, mai te peu e hiʻo mai tātou i te tahi manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro paʻi e faʻahiti ra i tāna tamaiti faʻaʻamu ia Timoteo. I reira tātou e ʻite ai te huru paʻi o te taʻata i teie mahana. Mai te peu ē tei niʻa tātou i te reira rēni atoʻa i teie mahana, ʻeiaha e moʻehia ia tātou ē, e nehenehe atoʻa te Atua i te tono mai i te mau riona nō te tāʻiriraʻa ia tātou, ʻere? Mai tā te Atua i hōroʻa mai i te mau riona ʻo tei, nā roto mai i te mau perofeta ʻo tei tāʻiri i te mau taʻata ʻo tei haʻaapiapi ra i te paturaʻa i teie fare, e ʻo vai i ʻore atu e ʻite, e nehenehe atoʻa te reira mau fifi i te fārerei ia tātou i roto i teie mau taime nei. Teie nei, Mami Charmaine, ʻia ʻore paʻi teie mau ʻohipa, ʻaita e parau nei i te tupu, ʻere, e tupu hoʻi. Teie nei rā, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāfaʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i tō tātou Atua, e ʻia tāhōʻē i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua, teie nei. Faʻahiti nei ʻo Pauro i roto i te ʻEfetia i te pene 6, te ʻīrava 16, Mami Charmaine. Éphésiens chapitre 6, verset 16. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro, e rave hoʻi i te pāruru ra o te faʻaroʻo. E niʻa roa iho ia, ʻo te mea ia e pohe ai te mau ihe auahi atoʻa a taua vārua ʻino ra. E tē nā ʻō ra ē, ʻa rave atoʻa hoʻi i te faʻaupoʻo ra i te ora, e te ʻoʻe, e te vārua ra o te parau a te Atua. ʻEre? Terā noa, Mami Charmaine, te mea e nehenehe e tauturu ia tātou, e te ʻohipa ia tā te perofeta Hatai, te perofeta Tetaria i rave i taua tau ra nō te faʻaitoitoraʻa. Nō te mea, ʻaita ʻo Hetetera, ʻo Etera rāua ʻo Nehemia i vaiiho noa teie mau ʻohipa, teie mau fifi ʻia faʻataupupū i te paturaʻa fare. ʻEre? Nō te mea tē faʻaʻite ra te parau nā te Atua ē, teie mau feiā ʻo tē patu i te hiero o Ierutarema, ʻaita, hōʻē rima i niʻa iho i te ʻohipa, hōʻē rima i niʻa iho i te mauhaʻa. ʻEre? Nō te pārururaʻa ia rātou, ʻeiaha te ʻenemi ʻia ō mai i roto i te faʻataupupūraʻa. Mami Charmaine, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te hiʻoraʻa ʻo tei hōroʻahia mai e te ʻāpōsetolo Pauro, e ui ia tātou ʻia rave i teie mau mauhaʻa nō te faʻaʻohiparaʻa i mua i te mau ʻenemi? E, parau mau roa, teie ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai, tā Petero e mea, ʻo vai terā, tā Pauro e parau mai ra ia tātou teie mahana. Te pāruru o te faʻaroʻo. E, pāruru o te faʻaroʻo, tāpeʻa mau pāpū mai tā Ietu e parau, ʻeiaha tō ʻoe faʻaroʻo e ʻaueue noa, tiʻa hoʻi ʻoe i tō ʻoe tiʻaraʻa faʻaroʻo. Mai te peu e here ʻoe tō ʻoe Atua i niʻa i te raʻi, ʻaita ʻua manaʻo e ʻānoʻi mai ʻoe te mau mea e tupu i tō ʻoe oraraʻa. Te mau haʻapiʻiraʻa ia tā ʻoe e hinaʻaro haʻapiʻi i tō ʻoe oraraʻa, e tae noa atu i te ʻĒtārētia a te Atua. Nō te mea i roto i te ʻohipa a te Atua, i roto i te oraraʻa ʻĒtārētia, eʻita ʻōna e hinaʻaro ʻānoʻi mai te mau mea tā ʻoe parau hōʻē ʻāvae i ora, hōʻē ʻāvae i rāpae. ʻAita, hinaʻaro ʻōna tō ʻoe tāʻatoʻaraʻa, mai tā te Atua e parau ia Mōte, hinaʻaro ʻoutou i te ʻāʻau mātou, ʻāʻau mātou. Manaʻo atoʻa, Ietu hōʻē ā huru faʻanahoraʻa, teie mau pāpaʻiraʻa Hatai ʻo Tetaria, hōʻē ā huru faʻanahoraʻa, terā rā, ʻia roaʻa rā ia ʻoe i te tātarahapa, e te parau ra, e Māteri pene 3. Māteri pene 3 ʻīrava 4 i te 5. E noaʻa ia ʻoe te ʻitehia mai i reira, e te aurahihia mai i te aro o te Atua, e te taʻata atoʻa nei, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava 5, e tiʻaturi ia Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa, ʻeiaha rā e tiʻaturi i tō ʻoe iho ra haʻapaʻo. ʻEiaha tātou haere roa i te faʻaʻite mai te reira te Atua. Nō te mea, nā Pauro hoʻi e parau terā parau i roto i Taratia i te pene 3 ʻīrava 16 paha mai terā. Te pae tino e te pae vārua, e ʻite rāua e tano, e ʻaita atoʻa hoʻi rāua e auraʻa, e rave nei, Claude, ā? Nō te reira tō tātou oraraʻa i teie mahana, te ʻohipa e tupu i terā tau, i taua hātai o te tāria, ʻo Etera, ʻo Nehemia, ʻo Terupapera, e ʻo Iosua. ʻAita tō rātou ʻāʻau e ʻānoʻi nei te mau mea e hinaʻarohia ra tā te taʻata e haere mai ra haʻafifi i te paturaʻa i te hiero. Terā rā, te parau maitaʻi ra ʻo ʻApotarupo pene 3 ʻīrava 19, ʻo tāʻu e here ra, ʻo tāʻu e aʻo, e papaʻi hoʻi, e tē nā ʻō ra, e tē nāna ʻa faʻaitoito e ʻa tātarahapa. Te parau maitaʻi ra Ietu, tei pihaʻi iho noa ia ʻoutou e tae noa atu te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te reira noa tōʻu manaʻo. Māuruuru, ā. Nō reira, tē tae atoʻa nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Fredo, te faʻahiti ra ʻo Hātai i te pene 1 i te ʻīrava 14, e te ʻīrava 15, taeaʻe Fredo, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaaraara mai ra Iehova i te ʻāʻau o Terupapera, Taratiera, e tāvana nō Iuta, te ʻāʻau o Iosua, e ʻo Ioteta, te tahuʻa rahi ra, e te ʻāʻau atoʻa o te toeʻa atoʻa o te taʻata ra, e ʻua haere mai rātou, ʻua rave i te ʻohipa i roto i te fare o Iehova Tāpaota ra, tō rātou ra Atua, i te ʻīrava 15, i te mahana 24, i te marama ono ra, i te matahiti piti o te ariʻi ra o Tariu. Tē taʻa ra tātou e ʻia hōʻē na paʻi te manaʻo. Taeaʻe Fredo, haʻamanaʻo roa te taime tē patuhia ra te fare pure nō Tipaerui. ʻEre? Mea tere, ā? Nō te aha? Nō te mea, mea hōʻē te mau taeaʻe, te mau tuahine, nō te paturaʻa i teie fare pure, e ʻia nehenehe ʻoia ʻia oti, e ʻia oti maitaʻi. ʻAita vau i ʻite nei te hōʻē ʻohipa mai teie te vitiviti, ʻere? I te raveraʻahia, e te ravehia nei, e hapehape na, i te paha teie matahiti e pau, ʻua oti teie fare pure. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e tē vai ra paʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te tahi mau taʻata pāpū maitaʻi. I roto i terā manaʻo ē, e patu i te hōʻē vāhi haʻamoriraʻa nā rātou i te Atua. E ʻia faʻaau tātou i te oraraʻa i orahia e te mau taʻata i terā ra tau, mai iā, i roto i te pāpaʻiraʻa a mea, Etera, Nehemia, tē vai ra te faʻahaʻataupupūraʻa. Parau mau, hōroʻahia te moni, te faufaʻa i roto i tō rātou rima nō te paturaʻa. E tē vai ra te mau ʻōpanipaniraʻa nā te mau nūnaʻa nā pihaʻi iho noa mai. ʻIa faʻaau tātou i teie mahana ia Tipaerui, e tē vai ra hoʻi i roto ia rātou te mau taʻata pāpū maitaʻi nō te paturaʻa. E terā hinaʻaro, ʻia oti terā fare. Nō rātou atoʻa i terā ra tau, e tē vai ra terā hinaʻaro ʻia oti. ʻIa oti. Nō te mea rā, tē vai ra i teie mau faʻahemaraʻa, mau ʻohipa e tupu nei. E ʻua tono rā te Atua i tōna mau ʻauvaha, mai iā Hātai ʻia haere. Tē nā ʻō ra paʻi, e hiroʻa faʻahou mai ra. Te auraʻa, ʻua hoʻi faʻahou mai terā feruriraʻa, te auraʻa, e tē hoʻi mai ra rātou i roto i terā parau tā te perofeta e faʻaitoito, tei pihaʻi iho te Atua ia ʻoutou. Hoʻi faʻahou mai, parau paʻi i roto i te reo farāni, morale est revenu, ā. Hoʻi faʻahou mai terā ʻanaʻanatae. I Tipaerui, te ʻanaʻanatae noa, ʻaita rātou i rahi, te patu ra. Nō te mea hinaʻaro hoʻi rātou ʻia oti ra, ʻia oti. Nō rātou i terā, hinaʻaro hoʻi rātou ʻia oti. Nō te mea rā, e tē vai ra terā haʻatāfifiraʻa. ʻAhiri ʻo Tipaerui, e tē vai ra te mau taʻata e haʻatāfifi, nehenehe e mau mauri. Teie mahana, ʻaita te ture ra e mea ra, e haʻuti ra, nō te mea tō roto i te rima o te Atua. ʻAhiri te ture e faʻaʻio, e nehenehe e mau. E nehenehe paʻi e hoʻi i te mea nei, e nehenehe e mau. Nō te mea rā tō roto i te rima o te Atua. ʻAita e ʻōna e mau. ʻAhiri atoʻa ʻo terā tau ia Hātai, terā mau tau e ravehia ra, e te tiʻaturi pāpū ra i roto i te Atua, pāpū iāʻu ē, ʻaita e mau. E oti roa ra, nā mua aʻe terā 49 matahiti, teie fare, nō te mea rā, tē vai ra te haʻataupupūraʻa, e tae hoʻi i niʻa i terā faito. E roa te matahiti. Māuruuru nō teie manaʻo pūʻohu, te manaʻo Papi Willie, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, hou tātou e ʻōpani roa ai. Tē toe ra e piti miniti. ʻOia, i roto paʻi i te ʻōpuaraʻa a te Atua, mai te peu ē tē ʻōpua nei te Atua i te tahi ʻōpuaraʻa e maitaʻi, ʻeiaha e maitaʻi nō te Atua, e maitaʻi noa te Atua. E maitaʻi rā nō te taʻata e haʻamori ra i te Atua. Tē fānaʻo nei tātou i teie mau taime nei, ʻua oti tā tātou fare, ʻaita tā tātou e haʻamāuʻaraʻa faʻahou. Mea tē vai nei te tahi mau vāhi, e au atoʻa ia tātou ʻia tauturu. E tē hiaʻai mai nei te reira mau taʻata i te tahi mau tauturu nō ʻōna mai ia tātou ra. Teie nei, e aha tā tātou e tīaʻi nei, tē hoʻoraʻa mai ia tātou i te tahi mau mea riʻi, mau pereʻoʻo ʻāpī ānei, e 6 mirioni, nehenehe e roaʻa, ʻere? Te reira paʻi mau mea tā tātou e au. ʻO te mea, tē fāketa mai ra te tau, e tāpū ai te Atua i tōna ʻatiraʻa ia tātou. E hoʻi mai terā Atua i te feiā o tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Voilà. E aha paʻi tā tātou e tīaʻi nei ia tātou i te aha. Tē vai 41 taime i muri aʻe i teie. Te tahi paʻi ia mau manaʻo. Māuruuru, ā? Mami Germaine, te manaʻo poto noa, faʻaitoito. ʻOia, hoʻo noa te maʻi, faʻaitoito ia tātou te Firipi pene 1. ʻĪrava 10, ʻia au atu hoʻi ʻoutou i te mau mea i hau i te maitaʻi ra, e riro ʻoutou ei feiā parau mau i te hapa ʻore, tae noa atu te mahana o te Mesia. Māuruuru nō teie mau manaʻo faʻaitoito o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia nehenehe ʻoia e haʻafārerei faʻahou ia tātou nō te haʻapiʻiraʻa i muri mai, e nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, terā atu te tāpaʻo aroha e te maitaʻi mai roto atu i te mau tāvini o tō tātou Atua, e ʻia nehenehe tātou e fārerei faʻahou, ʻia tae i te taime tā te Atua e faʻataʻa nō tātou. E ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tei roto i te rima o te taeaʻe Fredo tā tātou ʻōpaniraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa. Te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Māuruuru mātou ia ʻoe tā ʻoe parau faʻaitoitoraʻa tā ʻoe nō mātou i tō mātou oraraʻa e tae noa atu rātou tē faʻaroʻo mai ra. Tē faʻaoti nei rā mātou i teie tuhaʻa nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe. Nō reira, ʻia arataʻi ra ʻoe ia mātou i te toeʻa o teie mahana, ʻia tiʻa ra i tō ʻoe hinaʻaro, ananahi aʻe. Faʻahoʻi faʻahou mai ʻoe ia mātou e faʻaoti roa i te parau i tō ʻoe hinaʻaro nā roto i tā ʻoe parau. ʻOia hoʻi, pū te haʻapurororaʻa i tā ʻoe parau nō te maitaʻiraʻa. ʻUa ʻite mātou, e tihia mātou i te vairaʻa, i roto i te paturaʻa i tō mātou oraraʻa, e te ʻatiraʻa i roto ia ʻoe. Haʻamaitaʻi mai i tō ʻoe mau tāvini, e Mami Germaine, nō reira e taeaʻe Papi Willie, Alusi e ʻoʻu iho nei, ʻia maitaʻi mātou e te toeʻa o te mau tāvini nā ʻoe e haʻapaʻo nei i teie pū, i roto i te toeʻa o teie mahana, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene.